Wénten putih di Kahyangan, Bro. Margiang. Yén sampun, kita merajan, kemargiang, wénten putih di Kahyangan, Kahyangan Jagat. Ini betul, di depan itu udah memargi di depan. Bébék siap pada busné ané di, aduh, lébang niku, ampun. Bébék penebusan di sor Surya niku. Lebang, mana Lebang? Cek raya, mangku mentas orang. Ini ke jalan. Mangkin ayabang perasa kaluhur jero, ayabang perasa kaluhur. Om kasama swamam jagatnata sarwa papa nirantaram sarwa karjam dehi swang surya tuang swakara tuang Vajrapani atma makal prajati kasama swang masahya suwi mam nasa tuang sarwa prapir nama swaha sarwa bangya pras pras nama swaha. Om sidi rahima. Natap pras mangkin natap natap. Angka sama juang jagatnata sarwa papa nirantaram sarwa karjam pancawara brahma saptawara dwasa sadwara dwasa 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 prasnama swaha atma prasnama swaha iya kan atma prasnama swaha. Penyaringan kesat perasaan. Ke penontonnya bang, asal sih penontonnya. Ah, beli sadat, nyarikan. Mangkin nika silakan anu lisangan ya, pras, pras, kalau bisa. Mangkin dumun pajang, mangkin dumun pajang kari wujud. Kalian masjid yang pajang kan pajang kan ini. Ane lepek ada mati sih, bilang lepek kan itu. Orang menget batin mati. Ambil biji mangkin.